Selamat datai ngagai channel iMovie Log. Baka ke sekali tu, aku deka bekunsi jalai cerita ti betajuk Can't Help Falling in Love with You. Cerita tu dikeluarka ba tahun 2017 enggau bisi dua iku pelakon utama iya nya Daniel Padilla enggau Kathryn Bernardo. Tang sebedau nya, ngagai bala kitai ke baru meda channel tu anang enda ingat subscribe, komen, like and share ngambika aku tetap semangat deka ngaga konten tu. Cherita bermula ari Dos datai ngagai pengerami Melah Pinang ketegal ka betemu enggau kaban lama iya ti nyadi YB iya nya Louis. Louis datai enggau asisten iya ti benama Nilo. Maya nya mega Dos keterubah betemu enggau siku indu ti benama Gap. Sepengudah pengerami nya, Dos enggau bala kaban iya ngirup ba tempat karaoke. Pia mega Gap enggau bala kaban iya. Malam nya, kali kedua Dos enggau Gap betemu enggau pangan diri lebuh seduai sama bela mabuk. Setaun udah nya, seduai sigi enda kala betemu agi. Dos enggau Gap sama bela bisi pengawa tetap. Maya nya, pangan Gap ti benung belajar ba menua bukai madahka diri deka pulai ke menua. Pangan Gap ngambi bidang lawyer ba universiti menua luar. Bisi kebuah pangan Gap ti benama Bad deka pulai ke menua. Iya deka ngambi Gap betunang sereta ngambi Gap nyadika bini iya. Laban ke udah enam taun bepangan, Gap pen nerima enggau lantang ati. Lebuh Bat enggau Gap begelumu enggau bala sida sebilik benung bejakuka pasal maya seduai deka melah pinang, enda lama udah nya bisi dokumen ti dianjung postman ngagai Gap. Lebuh Gap muka lalu meda nama dokumen nya, dia iya empu tekenyit laban dokumen nya surat kawin iya empu. Iya nguji ngingatka maya surat kawin nya, baru iya ingat maya nya iya benung mabuk enggau siku laki sepengudah pengerami melah pinang nya. Gap lalu nguji telipun ngagai Dos lalu seduai betemu baru. Seduai betemu maya majlis ngingatka pemati kaban Dos iya nya Louis. Louis enggau Nilo ti nyadi saksi maya seduai sain surat kawin iya nya. Gap makin betambah irau lebuh berundingka chara Sara enggau Dos. Laban seduai ke kawin enda sengaja, Gap enggau Dos setuju deka ngiga chara bekeni deka Sara enggau pangan diri. Kebuah pia Gap deka kawin taun siti enggau tunang iya Bat. Dos pemadah ngagai sida sebilik bekaul nama utai ti nyadi antara iya enggau Gap. Iya mega madah seduai deka ngiga jalai dikena sarak. Nya ngasuh sida sebilik tekenyit bendar ninga utai dipadah Dos. Sepengudah nya Dos tama ngagai bilik iya. Iya agi enda pechaya iya udah kawin enggau siku indu ke enda dikelala iya. Lebuh Gap enggau tunang iya Bat makai enggau wedding planner seduai ti benama Zack, Sereta bala kaban Gap ti bukai, dia kaban Gap nanya baka ni proses sarak ba Filipina. Tang, saut ari tunang Bat nambahka pengirau ati Gap lebuh iya nyebut pedis laki bini deka sarak ba Filipina. Hari siti, Gap lalu ngagai tempat kereja Dos. Kebuah iya deka betemu enggau Dos laban deka mai Dos betemu enggau siku peguam. Seduai deka ngiga chara dikena sarak enggau pangan diri. Dos enggau Gap pan lalu betemu enggau siku peguam ti benama Langit. Peguam nya madah mayuh chara bukai ngambika seduai ulih sarak enggau pangan diri. Seduai pan lalu ngaga chara ti dipadahka peguam nya, ari chara ti biasa ngagai chara ti nyelai. Ari chara Gap ngaga diri nyadi gila sampai iya ngaga diri nyadi lesbian. Tang, semua chara nya enda mujur magang. Dos pen udah putus pengarap deka nulung Gap ngiga chara dikena sarak. Tang Dos enda sampai ati meda Gap lalu iya mutus ati deka nulung Gap. Bepun ari nya seduai iya sigi selalu betemu enggau pangan diri kaul seduai pan makin hari makin rapat. Maya Dos enggau Gap deka betemu enggau peguam seduai ti benama Langit ba siti kedai makai, tang enda mukai-mukai indai Gap bisi mega ba tempat nya. Indai iya nanya sapa laki ti enggau iya nya, tang Gap semina nyaut klien iya aja. Enda lama udah nya Langit pen datai lalu madahka ngagai indai iya, seduai iya udah nyadi melaki bini. Tang indai Gap enda pechaya laban iya enda nemu Gap udah kawin enggau Dos. Dos pan lalu luput ba kedai makai nya. Indai Gap ngasuh iya ngaga CPR ngagai Dos. Udah nya, Dos pan dani tang dalam ati iya bebunga laban kena sium Gap. Gap pan nguji meranika diri madah ngagai tunang iya pekara ti sebenar lebuh seduai video call. Tang enda nyadi laban line tiba-tiba lenyau maya iya deka madah pekara sebenar. Udah nya, Gap pan meranika diri deka madah ngagai indai iya. Tang iya enda sampai ati lalu enda nyadi madah utai ti nyadi antara iya enggau Dos. Gap terus nyimpan resia nya laban iya deka ngiga chara dikena mutarka penanggul nya kediri aja. Chara ti kepenudi dikena seduai ulih sarak iya nya ngiga saksi ti kedua iya nya asisten Louis ti benama Nilo. Dos nguji telipun ngagai Nilo tang iya benung ba menua luar. Beberapa hari udah nya, Nilo madahka diri udah ba menua iya ba Cebu, Filipina. Ketegal nya, Gap enggau Dos sereta kaban seduai setuju deka ngiga Nilo. Maya ba Cebu, seduai semampai betemu nyentukka bisi asai rindu ngagai pangan diri. Seduai selalu kin kia begulai enggau pangan diri nyadika kaul seduai makin rapat. Lebuh ti benung bejalai ba pantai dia Gap meda Dos merap indu bukai. Gap enda nemu indu nya Nilo laban Nilo udah ngaga pemedahan plastik nyadi indu. Gap bisi asai chemburu lalu enggai bejaku enggau Dos. Dos nguji ngumbuk Gap. Dos nguji ngingatka Gap maya seduai kawin enda sengaja ba tempat karaoke nya. Enda mukai-mukai, wedding planner ti digaji Gap seduai pangan iya meda Gap seduai Dos begulai. Gap berasai enda nyamai ati lalu deka pulai ngagai rumah iya. Maya nya iya betemu enggau Nilo lalu Nilo besedia nyadi saksi ngambika seduai ulih sarak. Gap berasai pedis ati laban Dos enda madahka iya pasal Nilo. Maya ti benung bejalai ninggalka Dos, dia Dos lalu rebah ke tanah. Dos sigi lama bisi penyakit iya nya kanser ba untak iya. Gap lalu sinu meda Dos lalu enda nyadi ninggalka iya. Gap mutus ati deka begulai enggau Dos. Gap lalu madah ngagai indai iya pasal Dos. Indai Gap pan ringat bendar meda pekara ti udah digaga Gap. Sepengudah nya, Gap pan madah ngagai tunang iya pekara ti sebenar iya nyadi antara iya enggau Dos. Gap enggau Bat lalu putus tunang. Hari siti indai Gap pan ngagai rumah apai Gap laban iya deka betemu enggau Gap. Iya udah ulih nerima utai ti nyadi antara Dos enggau Gap lalu iya pan minta ampun ngagai Gap. Maya Dos deka masuk ngagai bilik bedah dia Gap mai cincin lalu ngelekatka ba jari Dos. Gap mutus ati deka begulai enggau Dos. Gap mega enda nyadi sarak enggau Dos lalu deka Dos tetap nyadi laki iya. Ba ujung cherita, Dos enggau Gap nyadi melaki bini.